Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Belen at Agala Union. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada papalino kan Mama Emily de Guzman, Tatay Elmer, nanay ang tatay ko ijay Comon Aritaw Nueva Vizcaya. Agraman da katugangak sa jay Betty Aritaw Nueva Vizcaya from Lani ti Abra. Makablaawan ti Aiso family ijay Bauco, especially kids ko ada Zaira, Chen and Clyde from Rose Mix Vlog. Valdez kan Ignacio clan dito'y Lawak, Pangasinan from Veronica Valdez. Happy birthday Altea Mendoza Crabahal iti Baguio City from Lovelea Mendoza. Shout out kani ading ko Ray Mina, lakay ko ani Dexter Rivera, kan anak ko ada Jet kan Jade from Jasmine Rivera ti Qatar. Amin a pamilyak di Tamabaan Sur Rosario La Union, da Ador Manangan kan anak ko, kan amin akapurukak di Tapurok Uno from Carolina Manangan. Anak ko ani Angel de la Cruz di Takawayan Isabela, manang ko ani Maggie Roma iti Hong Kong, kan gayami ani Rochelle Salino from Lina. Shout out kada Juliet Sugitan, Nati Agustin, Maribel Bowat, Lynn Kurt, Dante Levantino, kastamat ni Susan Ronquillo, Emelda Velasquez, Jaime Rodriguez, Roda M. Ramos, Leonora Bautista, ken Rosemary Villaseñor. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Belen.
Dear Manang Emmy, naragsak abaro atawan, daytoy inakyabra sa kada kayo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Sapay la kumata na parabor ti idadateng ti baro atawan kada tayo amin. Kan sapay la kuma, tagnanayon ti ingkay pananglinglingay kada kami amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a Belen manang Tagalaunyonak. Idinasarakak daytoy channel yo, kanayonan nga agdengagak kadagiti uploads yo. Ngamjak la impagarop, adumtang tigundaway, maawi sakmet nga agipatulod iti padas ko, takayat kumat nga ibinglay ti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Sapay kuma tamapagasatan ama ikkan biag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Naimbagta si Mangput kan lakay. Apay aya, anya tinapasamak ka ni nanang. Pasensya ka na, diyak ngamin makapanaw iti trabaho kita imawag ka. Kalaat ngamin anaulaw ni nanang itay nakariing. Diyak mo tan amo ti aramidek, iso nga inawagan ka. Pinaliiw ko payakas iti kunam, ngam idi maulaw lata. Nagpatulong ako iti kaaroba, kat impan min ni nanang iti ospital. Katanya nga iti kunada iti ospital. Naimbagtasaan da nga in-confine ni nanang. Ngimato ka no ti presyon na. Kayat na ko mga i-confine tapno maobserbaran. Ngam di namot kayat. Nakarkaro ka no nga agsakit no agtalinaod iti ospital. Naimbagtay manugot da sana ma-confine. Nagpirmaak asaan tayo nga umanugot ama ospital. Dayjay laangan ti inaramid da. Talaga nga minamadi pa confine. Sa nabali bakit no da inted da nga agas na. Adamat inted da. Kan obserbaran ka no, aging ga iti maibus ti agas na. Sapay nagsulpang ni nanang. Numabalin, di na kaya tagtumar iti agas. Belen, ay woman no kasjay, tapno agtumar. Nariga ta sakit high blood, bakit? Tridor day ta sakit. Talaga isungarod nga nanak, mga no agatake manen. Sapay la kumata saanin. Sige, agpalas ka nga rodon tagida sarakon. Amok anabannog ka ng isuro. Sige nga rod. Mabit lang, Belen. Anak, mapanak makitsenda. Bantayam ni Lola, muwan? Wan nanang, di kay agdanag. Siya konti makaamo ken ni Lola. Amangan no kayat na ti rumwar. Bayam laeng. Basta surutam amangan no sa bali ti pagawidan na. Apay nga min akas jay ni Lola. Talaga akas ta ti bumaket anak ko. Ken medyo agkabaw nga minan ni Lola. Iso nga anusan tayo. Kasta ka di nanang? Sige, mapan kayong nga rudon. Adama kan iji lamisaan, amang ano mabisinan ni Lolam. No kayat namot titinapay, adamat anak. Wan nanang, mangan kamin token ni Lola. Sige, mapanak nga rodon. Makaamukan ka ni Lolam. Pok, kasla awan ni nanang mo. Napanan na ka day. Nagpalingki Lola. Ha, adati kunam. Nagbuya iti sine. Kunak, nagpalingki Lola. Saan nagbuya iti sine? Ay, nagpalingki gayam. Nyagay tinaramid na ijay. Nagadupay lamakan dito ibalay. Agagatangan na Lola. Kayat yuti agmerienda? Sana po. Kayat ko lang ti agtugtugaw di tarwar. Kayat ko ti agpainit. Ala, umay kayo Lola. Rumwar tayo. Orayon tayo ni Nanang.
Bala, o may kagarudan, apok. Bakit? Kumusta ni Nanang? Medyo nasaya at matanlakay. Saan na nakasidi akanayon ang maulaw. Dakkel at tulong dagiti agas nga intadakan ko ana. Isa asim mayati marikrik nana. Kaya't ka di asawan dayta? Nga agbalinan ang maintenance na dagijay nga agas, lakay? Wala. Talaga para maintenance amin dagijayin. Ngayon masapo lang maipacheck up lat tamit. Tapno may baga ti doktor, nagnanayon na adagijay ti tumaran ng agas. Ay. Oh, apa nagsinay ka Belen? Ada ka di problema? Mabainak namin kan kalando. Amok mo ta makamkamtud tayo. Gaputa si kalaang tagtrab-trabaho. Ita, mainayon pa'y dagiti paggastusan para kan ni Nanang. Anya kumangay ti rumbang nga pagbain ng Belen. Agas sawa ta. Rumbang langag binadang ta sana ya. Lando. Isa pang asim ta di mo panunutan dagiti gastos. May pamuspusan day ta. Numasapol nga agdoble kayo dak, aramidak. Nanang kumutten ti inam. Isa arumbang lang nga ipaay kumut ti amin na pagkasapulan na. Agyaman naklakay. Di ka agdanag. Agaramidak mo't iti pamuspusan. Tapno makatulong akken ka. Belen, saanin ang masapol. Ti anak ta kan ni Nanang laangan ti asikaswam. Panunutom nga da sakit ni Nanang. Masapol ang mataripato ang naimbag. Pagpursito laang ti matmatgadan ti asawak manang Emmy. Kat eksakto laang apara iti inaldaw a pagkasapulan mi. Ngam nanayunan ti paggastusan mi, idi nagsakit ni Nanang. Amok a marigrigatan ti asawak. Ngam aramiden na ti amin, tapno maipaay na ti pagkasapulan mi iti inaldaw. Kat dayta ti dayawag unay kankwana. Nasingpet ni Lando nga asawak manang. Ken nagagat. Awan na pulos ti mangag mo a reklamo, uray jakon maasasikaso no dadduma, gapo iti panang tartaripatok ken ni Nanang. Lakay, agar mo sar kayon iti anak ta. Amangan numala daw kayo, aldawan. Si Kangay, mangan kamutin na bayat ang nakaturog pa ni Nanang. Wanmot nga min Nanang. Nagsapa kayo pa'y nagriing. Uwan nga rod, sapay nala daw ka naturog idirabi eh. Okay lang lakay. Ala, umuna kayon amangan. Didak panunutan. Agiddan kaminton amangan ka ni Nanang. Bakit? Di mo mutunay ah. Agi na nakamit. Amangan na agsakit kamit iti kastangar aramidam. Di nakpagdanagan ko nakmet. Kabailak daytoy. Medyo marigata naklang itakan ni Nanang. Nang runa no agpaasikaso launay. Talaga kasta Belen. Anusan tayo ni Nanang? Kakaasi kamot Nanang. Belen! Nay, Belen. Nakariingan ni Nanang. Pukpukawan na kan. Wan nga paiso. Sapay di kay painalpas anangan. Di na kamin panunutin. Makaamo kamin dito eh. Alan, mapan mo kitaan ni Nanang. Tamangan na adda masapol na. Jay uniform mo, ada ije kwarto Anak, jabalon mo, ada ditan.
Ikabin mo laangan itibag mo. Un, nanang. O sige nga Rod, tamapan ko pa'y kitaan ni nanang. Nakariing kayo matgaya man nanang. Ay, babisin akon Belen. Kaya't kundi mangan. Ala, umay kayo nga rodan nanang. Umay kayo manganan. Ay, papanak pa'y kayang bisiban nyo. Itulod na kanak ko. Tamangan umay kaglisak. Sige nga rod nanang. Nanang, mapan kamin. Belen, mapan kamin bakit? Sige lakay. Ala nanang, umay kan taas si bayan ka mapan ijaban nyo. Sige, anak ko. Bakit? At to'y tinasweldok, makaamu ka namang yan anaya, kadagiti amin agagatangan. Agyaman naklakay. Ay, wan gayam. May bibusan di agas ni nanang. Kan masapul nga agbayad iti tuition di anak ta, sakbay nga ag-examen da. Sigurado nga rada kurang tinasweldok bakit? Lakay. Sana bale, iremedyo lang di pagbayad ta anak ta iti tuition na. Una magatangan amin nga agas kan dagiti kasapulan ni nanang. Pasensya kan lakay Nainayon pa itan dagiti kasapulan ni nanang. Anya kalakit din aya Belen. Di mo panunutan da ita. Sana bale, makaraos tayong tumutlaeng. Tinapatag, maipaay tayo dagiti kasapulan ni nanang. Tapno umatidog pa iti biyag na. Nagsayaat ka talaga lakay. No sabali lang nga asawa, nagbalinan ariri da dagito ang mapaspasamak. Sabali akadakwada bakit? Napatag kayo unay kanyak. Ken napatag mutin kanyak ni nanang. Nanang, kumusta tirik nayo? Saan kayo ka din na maululaw? Ay, saan anak ko? Naimbag lang ang tada ni Belen akanayon akad-kadwak dito'y balayaw. Rumbang lang nanang. Isa diyo ba'y antibagyo No da masapul yo, di kay kumabumdeng ang mga ibaga kada kami. Noon niya ti kayat yo akanan, ibagayo lang, tagatangan tayo. Ay na, mababain akan kanlando. Nainayon akpayatar-tari patuin nyo. Di yo pang panunutan day tananang. Basta tinapatag, nakaradkad kayo. Umanayin day takada kami. Masapul nga agimbag kayo, tapno makita yo pa adumakil tapu ko yo. Ay, rumbag lang lando. Kaya't ko pa'y makita ti apoken kwa na. Apo adagos nanang, agturpos pa yung batasak ba makiasawa? Ay, huwag mo nasaririt dyan akyo. Amo ka makaturpos. Iso nga ikagumaan nyo apagadalan, anak ko. Wan nanang, iso nga rin ikagkagumaktag trabaho, tapno maipaimita amin nakasapulan na. Nagasat ni Belen, tasi ka tinakiasawaan na lando. Naimbak lang, tasi ka tipinili na. Gaputa siya tayo ayatan na, nanang. Anya jay bagam ako namlakay? Bakit? Ada na panunot ko apamuspusan. Barang guminawa mo ti panagbiag tayo.
Ha? Anya lakay? Kaya't ko tagtrabaho ija abroad. Anya? Agabroad ka? Panawan na kami? Belen, sumagmamanulaang mo't atawan. At ang amin ti ibagbaga di katrabaho mabalin mi apag-applyan ni Macau. Ket kasla kayat kumet. Lando. Babaeng da ito yung aramidag. May paay ko dagiti kasapulan nyo. Saan kaya makamtod? Kan makaurnong tayo bakit? May paay tayo pa iti amin na kasapulan ni Nanang. Lando, no kayat mo ti agabrod gapula ang kaninanang. Saan mo ta masapul nga aramidam dayta? Aklunek, karaman ni Nanang kadagiti arapaap ko para kada kayo a pamilyak Belen. Isa pang nga asim ta palubusan na kuma. Sumagmamanulaang mo't atawon ti kaaddak ijay. Ikarik, apaman na makaurnungak, kat nadanton umda sa pagnegosyo ta. Agawid akong dito Pilipinas. Maala sige, no isuti ko na. Suportaran ka nga ron iti dayta a planom, Lando. Oh, agyaman ak, Belen. Napanunot nga rod ti asawak ti agabrod, gaputa makitkitanan a medyo marigatan kamin manang Emmy. Kanti kang ronaan a pinanunot na, kat dagiti kasapulan ni Nanang. Ad-ad damanen nga inayat ko ti asawak, gapu iti impakita na apanang ipatag na iti inak. Idi damo, medyo narigatanak a nagadjas iti kaawan na. Gaputa daydi ti damo agundaway, amaya dayo kada kami ti asawak. Ultimo ti mismo nga inak, na ikawamat iti kaawan ni Lando, iti den nami. Kumusta nga imatan ni Lando iti abroad, anak ko? Nasaya at mat Nanang. Nag-video call kami di rabi. Kumustaan na kayo? Ay, imbagam ko malidlidayak. Gaputa pinanawan na tayo mutan. Talaga maikawa akiti kaawan ti asawa, manak ko. Uray ni Lando, Nanang. Sigurado nga ikarkarigata na nga iliw-liwag ti iliw na kada tayo. Nang runay ti anak mi. Naimbaglaangan tamakumikom iti trabaho na. Nagkasat ka, tanilando, tinakiasawa, manak ko. Awan, ti makunaken kwa na. Napalalo, ti panangipatag na kada kayo, iti anak mo. Dakala pagyamanak dahi iti Diyos, Nanang. Takas ka nilando ti impaay na katakunay-nay ko iti biyag. May sa responsable nga ama kan asawa. Kan kang ronaan na. Manangipatag iti nakaikamangan na. Ay, puno day ta anak ko. Kat day ta ti pagbain ako nay. Nainayo nakpay apampanurutan na kan paggasgastusan niyo. Mga no iso ang nag-abroad gapo kanyak. Gapo ka dagiti na inayon nga agas ko. Kanda do mapay apagkasapulak. Nanang, di yu panunutan dayta. Talaga kayat ni Lando ang maipaayan na tayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Iso nga anadan nyo ti bagiyo, tapno makadenada kayo pa iti napaot. Ay, rusyak lamay sa. Kontento ako iti biag ko dito irabaw ti daga. No, kas pangarigan, panawanan, tapno ipulang ko ti bulod ko abiyag. Nakasagana ako na nako. Kapu, tamok nga dalilan daw apang ibadyak ka na kayo nga agina. Tila ibagbagayo, Nanang. At idog pa iti biyagyo.
Ramanan nyo pa'y dagiti nagrigrigatan ni Lando iji abroad. Lando, kumusta kan di talakay? Hello, tatang. Kumusta kan? Nasayat mo't anak ko. Kas makita yung mo't ni. Medyo limok mo gak. Uwan nga rod, Lando. Nagmayat ita ti pamagim. Saan na kas ididamom ti sumangput dita? Wan nga agpaiso, tatang. Ninanang nga kumusta? Tumtumaran nakadimot lang dagiti agas na. Wen, di ka madanagan. Dua kami iti anak mo amang itad ka dagiti agas na. Kumatang kay ti ado a prutas, Belen. Tapno iso ti kanin na. Tapno pamigsa ti bagina. Kanuray da kayo iti anak ta. Di ba iban ti bagiyo? Okay, tatang. Di ka agdanag. Uray si kamot lakay. Amang nob-abuson mo ti bagim iti katatrabahom. Anadam ti bagim, ha? Di ka kadagdanag, bakit? Ayun gayam, ipawit ko ta alawan sinton bigat. I-check mo tulangan iti bangko. Agyaman naklakay. Anak, ti kahit mo ipagatang ka ni nanang mo. Ibagam tapno gatangan na. Awan, tatang. Kanayon nak nga igatangan ni nanang. Kasta ka di. Ngamnada kayat mo, ibagam ka ni nanang mo, tapno gatangan na. Agpagatang to kano dita. Ado kano ti kayat na apasarabo inton agawid ka. Day talaga yam. Sige, ilistam ti amin na kayat mo ipagatang dito anak. Tagatangag amin. Wan, tatang. Sige nga Roden. Maturog kayong tapno di kayo mapuyat. Nakaturog san ni nanang. Adalo mo tirabi Sige nga rod lakay. Aganad ka dita Bye. Bye-bye, tatang. Nanang, nakariing kayo ka din. Aldawan, bumangon kayon, tagarmusar kayon. Belen, anak ko. Apay kas na tila ngayon, nanang. Ada ka dirikrik na inyo. Maululawak manan. Kaslag pipikil ti kagudwa bakik. Anya, ay Diyos ko, mga numatatake kayo, nanang. Masapul ang maitaray kayo di ospital. Adak ko. Mabitlang, nanang Mapanak mang kita iti pangiluganak kada kayo. Masapul ang maipan kayo di ospital. Hello, Lando. Bakit? Apay ngay mawa. Ni, agore ka. Agsang sangit ka ka di? Lakay, intaray mininanang iti ospital. Apay, anya ti kasama ka ni nanang? Naatake ni nanang Lando. Katawan pa'y puot na aking gaita. Anya ti kahit mo asawan? Kumatos ni nanang, lakay. Anya? Kumatos? Wan, kadelikado ka no ti kasasaad na. Gasla siya kabalan na mapukaw ko ni nanang, lakay. Belen, patip karam di pakinakam mo bakit? Laglagi pa mata kayo lang ti anak tadada dita. Sapay adayo ang kada kayo. Lakay. Agkararag tayo asapay ko ma. Sa malasatan ni nanang tinapasamak kan kuana. Padasak tagpakaday tamok dagawid ak. Kaya't ko ang makita ni nanang. Sige man nga rin, lakay. Kanayo na ka malagip manipod pimanaw ka. Ika gumaam ti agawid na mabalin.
Hello? Lando? Oh, Belen, apa nga mawag ka bakit? Kalkalpas tala nagsarita di kalman. Kumusta ni nanang? Lando, agawid kan. Pang-aasim. Well, Belen, talagang agawid Orurnusok lang dagiti masapol ang masikaso dito Kaya't ko makita ni nanang. Kumusta di ka sa saad na? Nakaputan? Lakay. Awanan ni nanang. Natayin. Anya? Belen, di ka kumamot mangrabak iti kasta. Sana ka mangrabak? Sana na nakalasat ni nanang. Pinanawan na tayon. Unay mo din. Di napaimot na oray ni nanang. Isa pang-asim na agawid ka. Urayan na ka, Lando. Agawid ka. Nanang, adda akon. Ngamunay na di nakmutin na oray, nanang. Di na nabailan ti pan nakaatake na lakay. Sumagmamanungal daw anak ko, ma. Kunak no makariing matlaang. Ngam inlay-layon na mutin. Diyak pa'y pulos na kasaritan ni nanang sakbay apimusay. Nanang, apay nga pinanawan na kamin. Para kada kayo ti panagsakripisyo ko di abroad. Tapno may paayan kayo ti napinta sa panagbiag. Ngam pinanawan na kami mutin. Kanayon na kamalagip. Sakbay ti pan nakaatake na. Dayawan na ti kinasaya at mukanukan kwa na. Belen. Amo ka naragsakan ni nanang iti sidong tinamarswa. Kas iti naibaga na iti kalabas. Naragsak ka no amang ipulang iti bulod na abiyag. Gaputada ka no apang ibatyan na kada kami iti anak mo. Amo na ka no adi na kami baybayan nga agina. Una yan ni nanang. Ngam di ka nagbidot, nanang. Diyak to baybayan dagit aginak. Kat ikarik nga ipaayak ida iti napinta sa panagbiag. Akas iti inkarik idi kada kayo. Dandanin ti panagsublim lakay. Anya iti planom ita? Ilapas ko lang ang ti kontratak, Belen. Agawid akton. Awanin ni nanang akad kaduhayo dito Sigurado ka? Di na kami pagdanagan iti anak ta. Kabaulan mi mat. Nakaikad din akong, Belen. Diyak to nag-renew iti kontratak. Adamot na numdas nga ornong ta. Kan may sa, awanin ni nanang nga pangipaayak kadagiti daddo mapagbambanugak. Amumot bakit? May sa tiin na marason,
No apay akinayat ko tinagabrod idi. Takayat ko kumapay nga umatidog ti panagbiag na. Saan mo ta napasamak? No iso da ita ti desisyon mo, suportaran ka lakay. Kan maragsakan akmat, nang runa ti anak mo, numaamon na nga agawid kanton kalpasan ti kontratam. Talaga ka sa taramidok bakit? Panawon mo tentap nagdadan na tayo manen. Saan tayo ton nga agsisina? Kaya't ko nga dakit isiba yung agi na. Tapno mabantayak pa iti panagdakkel ti anak ta. Nagsubli nga rod ti asawak ijay Macau, apaman ana itabon ti inak manang Emmy. Kasta unay ti ladingit na, tatimay sa atao apagpaayan ko mati panagsakripisyo na, kat pimusayan. Kasta kapatag ti inak iti asawak manang, banag apakaragsakak unay. Kinunana alapasan na laangan ti kontrata na, kalpasan na, ag for good ton dito'y Pilipinas, tapno saan kaminto kanon nga agsisina pay. Kat mabantayan na pay ti panagdakkel ti anak mi. Mamati akmet asa di naman ti ayan ita ti pimusay nga inak. Maragsakan dayjay. Gaputan na ulilan na kami man iti apu ko na. Sigurado adi na kami matbaybayan ti asawak. Kaskari na iti sango ti bangkay day di inak. Daytoy ti pakasarita akmanang. Kat sapay ko ma, tanakaibati iti liwliwakan adal, kadagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Belen. Pagayam a Belen, makapaladingit at talaga ti ipupusay ti maysa nga ipatpateg. Nga malaksid iti dayta, awanan ti sabali pay anakitak a makapaladingit a pagteng iti insalaysay mo. Dayawak met ti asawam, gaputan na idumduma ti panangipateg na kada kayo, karamanan ti inam. Patsyak nga adu kadagiti dumdumngeg tinaragsakan anakangeg iti pakasaritaam. Sapay kuma ta iti panagawid ni Lando, agtultuloy tinasaya at alinangan nyo nga agpapamilya. Kano anyaman dagiti tarigagayo iti biyag, sapay kuma tamagun udyo, babaan iti tulong tinamarswa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Intun, mapunas, dito'y lagi.